Mantap. Tegal Samawa. Puncak. Woi! Halo. Kita udah mulai trekking di jalur Apuy. Kita mau ke puncaknya Ciremai. Berapa teh ketinggiannya? 3078 mdpl. Berdua aja, bareng sama Akrom. Yuk, ikutin terus. So I think I better go. I never really know how to please you. You're looking at me like I'm see-through. Kita nemu shelter buat istirahat. Hentikan pendakian jika cuaca buruk. Hentikan menanti dia kalau dia kepeka-peka. Lanjut. Kita udah jalan 1 jam 15 menit, tapi belum kelihatan pos 1-1 dan udah kelelahan. Gimana Mas Akrom? Mantap. Lanjut. Sponsor. Tapi cuacanya cerah. Alhamdulillah. Sejuk-sejuk. Semoga di depan pos 1. Amin. You said don't treat me badly, but you said it so sadly. So I did the best I could, not thinking you would have left me gladly. I know you're not sorry. Why should you be? 'Cause who am I to be in love when your love never is for me? So I think I better go. I never really know how to please you. You're looking at me like I'm see-through. Sekarang kita udah sampai Tegal Samawa. Salah. Tegal Masawa. Aduh. Daftar jomblo belum nikah. Ini pos 3. Areanya luas. Bisa dipakai buat ke camp, ke tenda, tapi sayang kalau dari pos 3 untuk ke puncaknya lumayan jauh, jadi kayaknya kita gak buka tenda di sini. Kita lanjut ke pos 4 karena target kita di pos 5.
Mantap. Situs Batu Nyungcung. Jangan bermalam di sini. Ada apakah? Ternyata ini ada si batu Nyungcung. Cinta sandung. Apanya yang nyungcung? Batunya yang nyuncung. Bukan sesuatunya. Ada yang menonjol tapi bukan bakar. Ada yang bolong tapi bukan knalpot. You said don't treat me badly, but you said it so sadly. So I did the best I Kabut mulai turun could, guys. thinking you would have left me gladly. I know you're not sorry. Why should you be? 'Cause who am I to be in love when your love never is for me? Mana Jan? Atas tuh adem. Ada suara tawon guys. Sekitar 1 jam dari pos 3 ke pos 4, dan itu ripuh sekali, putus asa sekali. Kita sekarang ada di pos 4 Tegal Jamuju. Areanya luas banget. Berarti satu pos lagi, target kita di pos 5. Kita itu dari mulai trek belum sama sekali ketemu sama pendaki yang turun. Jadi bisa dibilang mungkin di atas kosong ya. Dan ini cerah. Kita mau istirahat dulu, mau makan roti dulu, mau istirahat sebentar karena udah zuhur. Seharusnya Jumatan. Ada yang nggak Jumatan tuh, bolos. Moga aja nggak diomelin sama guru ngajinya ya Mbak. Yuk, kita makan siang dulu. Wait a minute, let me finish. I know you don't care, but can you listen? I came committed, guess I overdid it. Wore my heart out on a chain around my neck, but now it's missing. Kita udah nyampe di pos 5. Ada tenda 1. Tadi tengah jalan kita ketemu rombongan yang baru turun. Benar kata mereka, di atas ada 1 rombongan. Tapi nggak ada pelangnya. Di mana ya itu tulisan pos 5 itu? Jadi kita dari pos 4 ke pos 5 sekitar 45 menit. Dari istirahat jam 11 sampai jam 1. Udah nggak kuat, dingin, menggigil, kita harus gerak, kita jalan. Kayaknya kita bakal buka tenda di sini. Istirahat, tidur. Bye. Sekarang udah jam 4 sore. Sebenarnya 21 derajat, cuman gak tau kenapa dingin. Ternyata kita buka kemah itu di pos Bayangan. Karena udah capek dan ngantuk. Aku juga udah pakai selimutku, udah pakai SB, pakai semuanya. Bobo, istirahat, beres makan, udah tutup tenda padahal masih siang.
Dadah, persiapan buat nanti summit. Hey, sekarang kita summit. Ada nggak ya? Kita tadi summit sekitar jam 4:15. Menguras tenaga sekali di pagi hari. Sekarang udah jam 6:50. Kita dikit lagi ke puncak. Kelihatan nggak langitnya? Tadi subuh waktu summit jam 4, bulannya cantik banget. Dia membuat ring di langit. Sayang dia bisa direkam, nggak nyampe handphonenya. Set, ayo aja Lana. Dikit lagi, ayo lanjut, bentar lagi puncak Ciremai. Bye. Emang main ke puncak teh. Dia wisata ini. Pagar apa? Hai, kita udah dari puncaknya. Ah, gimana, A? Mantap.
Gak kecewa kesini. Gak kecewa, terharu banget. Bonusnya banyak Ciremai itu. Kita dikit lagi nunggu mataharinya naik biar bisa ngelihat bayangan segitiganya Ciremai sebelah sana. Mataharinya masih bersahabat dan kawahnya biru. Gua Mau coba teriak. Tadi ngeliat ngedengar ada yang teriak, dia bergema. Kita teriak. Teriak apa ya? Oi! Keduluan dia. Hai. Itu gua soalnya. Beh! Nur kangen, Beh! Luar biasa. Ini konyol dan jangan ditiru sama siapapun. Aku orang penasaran dengar suara kayak gini. Au. Dia penasaran banget itu apa. Katanya dari tidur semalam dia ngedengar. Entah, dengar nggak? Entah itu burung, entah itu monyet, entah itu kambing, entah itu rusa. Yang jelas dia penasaran dan dia pergi ke sana. Dan itu jangan ditiru. Oke guys. Penasaran dia. Dari kita di puncak suara itu udah ada. Sekarang kita mau ke Gua Walet. Tapi masih penasaran dan berhati-hati dengan suara yang tadi. Karena ditakutkannya itu binatang ganas. Nah, guys. Bisa kalau itu boleh. Kecipratan. Kita udah ada di bawah pos 1. Ajib. Dari pos 2 ke pos 1 itu PHP-nya kerasa.
secara per pos itu per jam, per 1 jam, per 1 jam setengah, hampir 2 jam. Jauh, nanjak. Dikit lagi kita ke base camp, bersih-bersih, pakai baju yang baik. Ini baju, naik pakai ini, turun pakai ini, summit pakai ini. Saking niatnya nggak mau bawa barang, kita cuma bawa baju satu. Tapi beneran, karena kita efisiensi barang, logistik habis, pas turun ringan, turun enak. Kita turun itu dari jam 12 lewat 16, sekarang di pos 1 jam 2.30. Keren nggak? Cara lari, hujan, licin, dan jatuh 2 kali. Dah, bye-bye. Hai, kita udah nyampe base camp. Udah mandi, sholat, dan makan. Kalau kita naik Ciremai Via Apu itu, di tiket simaksinya nanti kita dapat gratis makan. Kabut, dingin, lapar. Makasih yang udah nonton. Nanti kesini ya. Keren, nggak ngecewain. Kurang lebihnya saya minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.